Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui neihlamei thuanriu da re. Asai December tarik 9 kum 2024. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nchamh da khou. Senapati, December tarik 8. Poumai Naga Union rui NSCN, GPRN, ANSAM khatni NWU ta machuang dat mak khang dinglou kanmei lat bam tei December tarik 6 kum 2024 nung joint meeting PNU office khou bam kanmei tang laa han dat kan the. Meeting khou tei PNU Executive Council, Advisers, Assembly Affairs, Frontal Organisations khatni Zonal Organisation kasauh kan tuang e. PNU rui press release tiipat kanmei theilayna, PNU officials ruc khou NSCN, GPRN rui order patlou kanmei tang, PNU rui NSCN, GPRN, ANSAM khatni NWU ta machuang dat mak khang non-cooperation declaration tiipat kan tuang e twna sa kan e. Meeting khou tei Naga Organisation, Naga Hoho, NSF, GNF, NPO khatni Naga Senior Citizens azuh rui appeal swguang kanmei lat bam khou kaphian kan e. Mbuna PNU General Assembly rui September tarik 30 kum 2024 Pural Atongba khou non-cooperation movement hei laganv dat khang dinglou kanmei resolution number 4 ta ni kaphian kan e twna sa kan e. Mi tuang lam khou minna kaphian kanmei tang Naga society tuang welfare khang kakhatlouna December tarik 6 kum 2024 khou non-cooperation order tei laa han dat the twna tithay kan e. Mi tuang decision hei Naga community lungc khou chwnchammei nai bam khang khatni Naga cause khou mbuna lunghlou bam khang laalou tuang e twna sa kan e. PNU tuang latding hei Nagamei guay tuang interest khou laalou tuang e. Kumna guang nimei ganv khou khat khat khang kakhatlou thayna khatni khat khat ta machuang karina tatku khang latding hei laa tuang e twna sa kan e. New Delhi, December tarik 8. Rome khou Archbishop George Jacob Kovakat rui Roman Catholic Church khou Pope Francis rui Cardinal post khou zaythaulou kanmei khang ta Prime Minister Narendra Modi rui neihlamei ndauhna mi hei India khang zaukauhmei akhat the twna X khou post swlou kan e. George Cardinal Kovakat rui Jisu Khrista theilaymei swna mansei azuh khang taanv gaymei talou kan e kumna guang nimei ganv khou kamei ningmei azuh guang tangmei sw diu twna PM Modi rui hi kan e. New Delhi, December tarik 8. State Congress Chief Spokesperson Hareshwar Goswami rui December tarik 8 Sunday khou tithay pat kanmei lat bam theilayna, Manipur tuang INDIA bloc parties leader nunc December tarik 9 khou Jantar Mantar, New Delhi khou Manipur tuang latlu hei centre rui thau swlou makna bammei ti hei nuh ni makmei ndauhna protest tatkei puni twna tithay kan the. Congress leader rui chamlamei khou protest tatkei khang centre rui permission tii ni tii mak ni suai makna tatkei puni twna sa ndauh kan e. Manipur Congress President Keisham Meghachandra rui Delhi khou protest tatkei khang rui November tarik 25 khou tei rui chamrang sw kahouhna Delhi khou bam bam the twna sa kan e. New Delhi khou protest tatkei khang rui Manipur tuang INDIA bloc nunc Manipur Congress MLA panguh kazauhna National Capital gutang bam the twna Goswami rui sa kan e. Protest khou hei Manipur khou rui CPI, Trinamool Congress, AAP khatni NCP leaders nunc kazauh puni twna sa kan e. INDIA bloc tuang political parties ruh rui Jantar Mantar khou December tarik 6 nung sit-in protest tatkei khang chamrang swloumei tei centre rui permission tii makmei zaeng rui zay kasuan dat tuang e twna Goswami rui sa kan e. India independent tang centre khatni BJP government rui katuang mansei nunc hei di kam sw ryanralou kanmei kumna baihmei mak ge. BJP government rui Manipur ta ngaklou ngam mak khe twna sa kan e. Manipur tuang latlu rui communities guay ta sw ryanralou bam the. Kadai swna business sw bammei nunc khatni tat kalumei guay khang kungranmei tiilou bam e twna sa kan e. INDIA bloc rui Manipur khou kalunlung kumna chuzaenghmei nai dat khang demand sw e twna sana Manipur hei India lungc khou kazauh ni kazauh mak cho twna Congress spokesperson rui than kan e. Imphal, December tarik 8. Rongmei Baptist Church Council, Centre Church Imphal, Women Society rui tingkum 25 tangmei ngai My Grace is Sufficient for Thee twmei theme khou RBCC CCI Compound, Langol Tarung, Imphal West khou tatkei kan the. Kamung khou tei tingkum 25 tangmei ngai tuang ningtow tau RBCC General Secretary Reverend Dr. Rathai Riapmei rui lingthaulou kan e. RBCC CCI Women Society President GP Sara rui riuloumei latsa khou Ngampri Rimei Ravguangc ta thuanckumei ndauh kan e. Khatni former women's leader nunc ta ni thuanckumei ndauh kan e. RBCC General Secretary Reverend Doctor Rathai Riapmei rui theme khou gaychamv phungc guanglou kan e. RBCC CCI tuang 25 tangmei ngai khou tei RBCC CCI Pastor Doctor Timon Phauhmei rui souvenir release swlou kan e. Kumna Namdunlong Baptist Church Pastor Reverend L Timothy Phauhmei rui katiuloumei lat salou kan e. RBCC CCI Women Society tuang leaders phungloumei nunc khang RBCC Finance Secretary Reverend Chauzian Gangmei khatni Celebration Function Secretary Jaire Riapmei rui zayna citation tiipat kan e. Imphal, December tarik 8. Manipur khou kaganv tingsangna internet shutdown, curfew khatni general strikes nai guang kanmei rui nchamna nunc tuang career khou daina kabiu bammei tiilou bam the. Internet shutdown rui nchamna nunc online khou kage naimei information laatow dat mak khe, khatni Manipur tuang chabuan nunc rui recruitment azuh khou kadaw changmei tei laatow dat makna bam e. National Institute of Technology, Manipur khou computer science khatni engineering placement nphang nimei guay hei nphang tow ngam makna bam the twna nchamna nunc rui PTI khou tithay kan e. Internet facility makmei hei rui recruitment drive sei mpeyna raw kai bam the. Asei kum hei companies 40 mbu rui online mode khou nchamna 700 daw select sw kan e. Mi hei tat kanmei ganv khou khang suang nchamna nunc taanv nphangmei kasing raw kaina bam e twna sa kan e. Company asak offline mode khou rui interview sw khang swloumei Manipur tuang latlu rui guang ngam mak kan e. Curfew khatni general strikes rui class azuh tat kai mak kan the twna sa kan e. Nchamna azuh rui assignment kaganv chana luai ngam mak bam the. Internet shutdown hei rui career counselling agencies nunc taanv phu bammei nchamna nunc khang kage naimei information tei tiilou dat makna bam e khatni nchamna azuh rui national companies azuh khou kaniw tuang resume submit swlou nuh makna bam e twna sa kan e. Tamenglong tingnai luan. Nganvbu tarik 9 kum 2024. Lauthuan muang nai e, kalaan tingzin nai nai e, zingbangc muang nai e. Nganvbu tarik 10 kum 2024. Lauthuan kalaan tingzin nai nai e, zingbangc tingpuk nthan e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui kanganv mak nga thuanc ku e. Nangniw tuang machuangloumei paan khou rui asei nganvna tat kaina bam tuang e. Hei da ru khou, guang nimei ganv khou nangniw tuang kage naimei tuang programs puni, puchai advertisement swlou nimei ramh ge tu thei, kage naimei tuang cham tiipatlou nimei tuang nai khou ni thei, mi pu tuang video bang khou ni comments na ni tiilou nuh e. Asei nganv machuanglouna bammei kum guang nimei ganv ni aniu guay ban guatna tat gutna bam khou twmei tei meic kaguayna khou thuanc kumei le kazauhna tithayloumei tuang the. Asei khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauthuan khwang 10:30 kaimei ganv rui meic kaguayna king nchamh dalou khou thuanc ku the.